Хакасионының 13-ші съездіне темнің спрайшерді паршы. Улық шилығды орында шелігілік шонның бүйінгі сұрғылары үзірілер. Шея шилыр тұрызның ұстық жызы Александр Катажеков съездке ұрық көрістік, алғым сағыстық үкі сұрғы темніп салған. Пастағызы сейдік тұстарды Хакасионының арбын хонығын қайрылып қаларға. Мұның алнынды ады кебірі тұзынды болғыны Хакасио бірі қой көп тұдып кілік шоқ шұқта жан. Ол шақсы кебіріні айландырып алар сағыс бөгін бар. Үкінші сұрғы бүйін Хакас кізі адын көдірерге. Позның уезын, туразын, алын намдырғылық сибәріліп, ол қайралып шақсы көрші. От андық кізлерінің аттарын көдіріп, шоның аразын асығарып, оларыны мақтып, қайды, көктіріп, от ол әті сұрғы. Біз бөгі болзы, біз қарабас шоуны андық да бозын шон болып санап сығар. Олықшылыға сығар жаң сұрғылар көп, ең өні өбікілерден қалған тілінің сілейін, байын, сондағы түйлерге шетір берерге. Базы постың тексі шоуна білінізін көдірерге. Қалғын жұтысты өз іспір ше амда тоғыз оға көп. Крыловтың басынызындағы шілі тартыс пен сұрғыларыны өмінің шөптік бөгірге керек. Аңызына пүйін күтісті шоның таңдағы күні шарх өлізі көні палғалыстық. Көбізі құптанып келшен өзі. Бұл сиеске шығылыға, вот біздің аңызы қоумай, мұнызы болыс бірнер, мұнның, бозыңның сөмін, бозыңның қадеттерге оядың сырайын қайдадыр. Оғы сырайыбыз шедіршебіз, төбін түзіршебіз. Вот өн бүгін Хакасионның сырайын көдірі баларға. 14 апрельге шетіріп бір айжалы тұз қалды. Город аймақтардағы ұлығылар шөптері шылығылар ертіріп делегаторына адапшалар. Сиесті прай 400 делегат аралызыры көрінші.